Bonzour, Liberté Plus swet zot labienveni dan sa podcast la. Mo apel Sam ek mo bien kontan partaz avek zot enn ti refleksion ki pou ed nou se matin viv avek plis sazes ek plis lafwa. Zordi nou pou koz lor enn size bien pratik. So tit se Trwa letap pou enn bon zestion larzan avek sazes. Toutswit, premie etap. Premie etap, se nou get divan, nou get fitir. Laparol de Die dir nou dan Proverb sapit 14, verse 8, li dir nou, "Lom saz get devan, lom fou rod tronp limem ek pa anvi fer fas ar laverite." Souvan, mezami, nou viv zis pou zordi, dan leprezan. Nou depanse san pans pou demin, pou ena oubien pa pou ena. Me sa amenn bann problem e nou retrouv nou dan bann det. Sazes vedir fer fas ar laverite ek prepar pou ou lavenir. Deziem etap, nou fer enn planning, nou fer enn plan. Proverb sapit 16, verse 9 dir nou, nou bizin fer plan, kont lor Bondie pou diriz nou, pou gid nou. Enn bidze, se pa nanye konplike sa. Se zis depans planifie. Li vedir, to pe dir to larzan kot ale, pa zis rode kot li inn disparet. Proverb sapit 16, verse 3 dir nou, li azoute, li dir nou, "Met to travay dan lame Lesegner ek to plan pou reisi." Amen. Fer plan dan lapriyer ek les Bondie diriz twa. Les Lesintespri gid twa, diriz twa, asiste twa. Amen. Trwaziem etap, nou azir vit. Eklezias sapit 11, verse 4, li averti nou, seki get divan pa pou seme, seki get niaz pa pou ramase. Si to pe atann kondision parfe, to pa pou koumans zame. Pa remet to bann plan, bann kiksoz ki to anvi fer pou landime. Azir zordi mem. Kapav to pou bizin diminie konstriksion to lakaz, oubien sanz to loto, ouswa finalman to pou bizin fer enn bidze. Mem bann ti pa obeisans fer Bondie plezir ek amenn liberasion. To pou santi twa lib alinteryer. Enn ti ankourazman final, mezami. Ver larzan avek sazes, pa zis enn zafer finans, se enn zafer adorasion. Kan to get devan, fer plan ek azir vit, to pe montre Bondie ki to fer li konfians avek seki li finn met dan to lame. Koumans zordi mem avek enn ti pa lafwa e gete kouma Lesegner pou beni to obeisans. Anou reflesi, medit enn tipe, poz twa mem sa bann kestion la. Dan to finans, to pli souvan get devan ouswa viv pou zordi? Enn lot kestion. Eski to ena enn bidze? Si wi, reviz li, mezami. Sinon, pran enn ti letan pou fer li. Enn lot ti kestion ankor, ki zafer to bizin azir vit lor li? Fer enn plan zordi pou pran sa pa la anavan. Mersi boukou se matin pou ekout sa podcast la. Liberté Plus kontan partaz sa bann mesaz la avek zot ek nou espere ki li finn ed zot pou fer bann bon desizion ek viv avek plis konfians dan Lesegner. Pa bliye partaz sa refleksion la avek zot bann zami ek reste branse pou lezot epizod. Bondie beni zot, pas enn bonn zourne dan Lesegner. Amen.